Wih, strike, mantap. Keren. Yang penting tetap boncos. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi bosku. Mancing kali ini saya nggak mancing liar nih bos. Kita mancingnya di perumahan di Empang sama bapak-bapak perumahan ini. Nah lihat, jadi ikan targetnya kita hari ini adalah ikan mas. Oke bos, selamat menyaksikan. Ini kita sudah mulai. Tadi udah ada yang naik 2. Sip. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo mas, mana sih mas nggak mancing? Emosi ta, emosi. Nah, mulai ta. Mudah-mudahan hari ini bisa sutrek bos. Mantap, buat dikirim ke Pak RT nih yang lagi kerja. Mana om, ikan om, lihat om, aduh, keren, waduh, mantap. Lepas deh. Aduh, aing mah kumaha ya teh. Bingung. Pala tuh saya. Tengah. Iya. Wih, strike, mantap. Keren. Yang penting tetap boncos. Aduh, tepuk kumula halus gitu.
Bagus. Cocok aing malah. Mana sungguh, Cocok aingnya cocok. mana sungguh lah Oknay. Mantap. Awet. Aduh. Oh. Ay. Arembungan ayo nama meren. Eta mah acting tah. Wah akhirna. Aduh, seru Mas Bro. Tiga lah. Bukan itu mah bukan. Oh, bos. Orang geus kededek. Kamera. Tah anu eta tah asup jadi. Iya. Tah koja nu handap. Ade ti soledet di lu pasti wae. Mantap bro. Oke bos, kita udah strike 1 nih tadi. Nah, saya nggak ke-record. Nah, sekarang kita berdua nih bertanding kita bos. Dan masih bisa sutrek. Oke bosku, anjingnya hanya 3 jam saja. Kita langsung pulang dulu, nanti dilanjut lagi sore. Ya duluan, lanjut sore.